Tere! Minä olen Anette Myrsep. Ma olen julge, rõõmsameelne ning väga avatud uutele väljakutsetele. Üle kõige armastan ma näitlemist ning muusikat. Tere! Minu nimi on Anastasia Ramaška. Mina olen mudel ja ma lõpetasin kunstikooli. Ma olen sõbralik ja avatud inimene, kes alati teiste abistamiseks valmis. Tere! Minu nimi on Age Lapsalon. Tegelen tantsimise ja fitnessiga. Mulle meeldib käia jõusaalis ja süüa riisi meega. Minu nimi on Sonja ning tantsimine on minu kirgiva lapsest saadik ning ka praegu on see minu osa igapäevasest elust. Tere! Minu nimi on Adriana Mass ja minu kõige sügavam kirg on kunst. Miks? Sest kunst algab sealt, kus sõnad lõpevad. Olgu selleks siis muusika, teater, kino, modellindus. Mina teenin kunsti. Всем привет, меня зовут Валерия. Я начинающая модель, обожаю подиум и фотосессии. Своё будущее я планирую связать с модельной сферой. Tere, mina olen Arabella ja olen värskelt saabunud Ladina-Ameerika vürtsikast kultuurist, nimelt Ecuadorist, kus veetsin aasta aega oma elust, õppisin hispaani keelt ning tegelesin oma suurima kire tantsimisega. Tere, minu nimi on Elina. Я открытый позитивный человек, увлекаюсь спортом, моделированием, фото и видеосъемкой. Minu nimi on Natali Kutsek. Minu hobi on tantsimine. Ma tantsin kizombat, mis tuleneb Angolast, mis asub Afrikas. Selle tantsu tõttu ma reisin hästi palju ja suhtlen erinevate inimestega. Tegelikult suhtlemine teeb mind väga õnnelikuks.